Nir malä kɛ nhiam kɛ nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛnɛ update kɛ kui̱ ja̱a̱nä tin kɔn tin ci cop rɛy wec kä Ulang County. Banɛ ruany ti̱ti̱ banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Banɛ tactical withdrawal ɛn ca use Jiɛcɛn Bo̱r kɛnɛ ta̱a̱dan in ca lat kɛ jɛn ɣöö ca nɛy ti̱ti̱ ca kɔk kɔk. Banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th mi la tëëkɛ Nuäri a kɔk kɛ yio̱w ti wa kɛ nɛy ti kɔn tin jakɛ, tin jakä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ cop rɛy wec kä Ulang, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn der subscribe. Kä deri notification bell deri jɛ tuany jɛn wee dan dɔ̱ŋ deri channel mɛ deri jɛ luäk jɛ. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ go̱o̱r kɔn dee kɔn tin kɔn tuɔɔk rɛy rol Nuäär dee kɔn kɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö rɛy wec kä Malakal cɛ tekɛ rik ti ciöödiɛn la̱r thi̱n, kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th ɛmɛ. Diɛw jɛn ɣöö cia ruac ɛmɛ cia jɛ liŋ kä lɛr ran pay wä kɛ kui̱ gan Nuäär da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ca näk ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn nɛy ti kɔn tin nak gan Nuäär tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛɛrikiɛn kiɛ kɛ aŋkɔlikiɛn, ɛnɔ, dee kɔn cɔl i̱ gua̱n lendiɛn, dee kɔn cɔl nɔnɔ. Gua̱n len, sorry, nɛɛr gan ala wut Jäŋkä, jɛn tekɛ nyimandiɛn mi ca kuɛn ɔ Nuäär. So ci kɛn gaat da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ näk, ci kɛn kɛ kɛp kɛ ja̱a̱mɛni kä Malakal. Kɛn gaat da̱ŋ diɔ̱k, wa gaat da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ näk ni kɛ gua̱thdan yeth kɛn kɛ thi̱n. Gat dɔ̱diɛn diɛn wëë li̱w rɛy duël wal, gat kɛl run 7, gat dɔ̱diɛn run 11, gat dɔ̱diɛn te run 13. So jɛ riɛkdan ciötdɛ lar ni mɔ. Mi gui̱i̱ jɛn ɣöö ja̱ŋ gua̱n marädan, go̱o̱r jɛn ɣöö bi look back, bi ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti̱n kɛn ri kɔn te kä Malakal bi gui̱c jɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ. So ban lɛr ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛɛl, ban gua̱thdan ɛn ti ja̱ŋ thi̱n, ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tekɛ gua̱thdiɛn. Ɛnɔ, ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱ŋ ca kɛ pal ben rɛy wec kä Ulaŋ Lɔrɔ Baŋ. Gua̱th ɛn ti ŋuɛ̈ni thi̱n bä, nɔ, wa ŋuɛ̈ni cikɛ rɔ woc rɛy wec banɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ gua̱th mi tɔt ya bini. Canɛ mɛpɛ mɛ guic gua̱thdan ɛn te mɛn ti Ulaŋ thi̱n, dɔ̱ŋ mi kui̱ci Ulaŋ ɛn ɣöö tëë gua̱thdiɛn. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö you have to pay attention. Ɛnɔ, okay. Nɛmɛ Yɔm Diŋ, okay. Yɔm Diŋ jɛn ɛ gua̱th ɛmɛn. Nɛmɛ Tɔr Bar. Nɛmɛ ɛ jɛn Ulaŋ. Okay. This is Ulaŋ. This one right here, wi̱i̱ kɔn kui̱c ɛmɛ. Okay. Ɛ Nasir. Okay. So min tuɔɔk jɛn ɛnɛ, nɛmɛ ɛ Nɔr. Nɛmɛ ɛ Dhɔr Diŋ, this one right here. So kä nɛy ti kɔn ci ben, nɔ, cikɛ ben kä Ulaŋ County. Nyin gua̱thdan cikɛ cop thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ŋäc kɔn ɛ jɛ. So mi guic kɔn ɛmɛ gua̱th ɛmɛ, ja̱ŋ cakɛ ca bi rɛc nikɛ bendiɛn, you know, nikɛ bendiɛn kɛ nɛy diaal ti. So mi cikɛ ben ɔ, wa kɛn cikɛn tëë nɛy kɛn kɛ kɔk kiɛ ti ca moc kɛ yio̱w, nɛy ti kɔn in kukɛ lɛ no̱o̱ŋ rɛy wec. Min nhiam, kɛn nɛmɛ kɛn tuɔɔk, you know, ci ŋuɛ̈ni Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn withdraw rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ County. Ci naath cikɛ jiɛɛn lo̱o̱ ci kɛn tɛn guänh tɔ̱tɔ̱ni tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ yua̱t mac thi̱n la ja̱a̱ŋ. But cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy rɛ̈ɛ̈k. And reason dan a woc kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ, you don't know, thil ram ŋäcɛ. So nɔmɔ, nobody know. Ɛnɔ mɛn bi kɔn ŋa̱cɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ cop ala thuɔ̱k, cikɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k. So jɛn dan a tuɔɔk. So mi guic kɔn kä social media banɛ reaction nan ci tuɔɔk banɛ jɛ guic. Kɛ duɔ̱p dan ci ni ŋuan lat kɛ jɛ. Ɛ kɛ ni ŋuɛ̈ni min jiɛn ɛ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k min lo̱k kɛn ɣöö dee kɛn ma yot kɛ jɛ. Ɛ dɔ̱ŋ dee ra dak kuakni. Kiɛ dɔ̱ŋ dee ra duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱p pɛlä. So thil ram ŋäcɛ. Nobody know. Okay. Nobody know min dan lɛ rɔɔdɛ. So ɛn ram mi latdɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi ŋäcɛ kɛ kui̱ Jiɛcɛn Bo̱r now. Thilɛ, thil ram ŋäc mi dan tuɔɔk kɛ Jiɛcɛn Bo̱r. So ɛ nyɔk ka̱n Jiɛcɛn Bo̱r ka̱n ɛmɛn dɛk. So ci kɔn bo̱o̱th thi̱n. So nobody can touch that. Thilɛ ram ci Jiɛcɛn Bo̱r min joc. Cɛ dee tuɔɔk. Okay, nobody. So thil ram ci Jiɛcɛn Bo̱r tuɔɔk. Thil ram ci Jiɛcɛn Bo̱r min joc. So thil ran. So kui̱c ɛmɔ mi lɛ rɔɔdɛ, Jiɛcɛn bo̱r cɛ rɔɔdɛ woc rɛy rɛɛk. Woc kɛ rɛy rɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋi̱ec kɛn mi la dundiɛn. So banɛ ruac thi̱n in a minute. You know, can mɛn ben gua̱a̱th ɛmɛ. So nɛmɛ Nasir is right here. Okay, this is Nasir. Nasir tëë gua̱a̱th ɛmɛ. So this side kɛɛliw is right there. Okay, and nɛmɛni ɛ wi̱i̱ Yar Adiu, ŋäc kɔn diaal ɛ wi̱i̱ Yar Adiu. Ci kɔn ɛ ŋa̱c wi̱i̱ Yar Adiu already, you know, tëë under jiɛcɛn bo̱r ni wal, you know, kä Nasir. So dhɔr ɛmɛ jɛn dhɔr dan ɛ tɛ̈r kɛ ja̱ŋ dee kɛ ben thi̱n. Jɛn gua̱th dan ɛn go̱r kɛn ɛ dee kɛ ben thi̱n. Reason ɛn go̱r kɛn ɛ jɛ nobody know. No. But guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mec ti ji̱ kɛn kɛ tɛt piny thi̱n ti di̱t, whatever mi kɛn lɛl thi̱n ɔ. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛ ben thi̱n. So jɛn dan ɛn lɛr rɔɔdɛ. So nɛmɛ ɛ jɛn wi̱i̱ Yar Adiu, mi ca ɛ la base diɛn mɛn ca kulɛ däk, cɛ thuɔ̱k. So banɛ wi̱i̱ jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ben kä Wulaŋ. So Wulaŋ tëë kä gua̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. So ala Wulaŋ ci ja̱a̱ŋ ɛmɛ la cop ni wen. So ja̱a̱ŋ mi jiɛn kɛ la kɛnɛ jiɛl kɛ raar bikɛ wen nɛnɛ kɛ kui̱c ɛmɛnɛ. So dee kɔn nɛn, kä jɛn mɛ bi nhiam ɛn cä nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. La kɛn shortcut la kɛn a lɛt. So they just simply come here. La kɛnɛ jiɛl kɛ raar nɛnɛ bikɛ jal. So bi kɛn wä kä Nasir. Ci kɛn lɛl a bi guɔm, ci kɛ rin a bother kɛ bikɛ ben kä Wulaŋ. Ɛ jɛn first time kɛ bi ja̱a̱ŋ bikɛ cop kiɛ bikɛ ben kä Wulaŋ. By the way, they were celebrating this, okay, kɛn ni this development. Kɛn ni cikɛ mi gɔaa lo̱ŋ kɛn lat kɛ cikɛ bi rɛy Wulaŋ. So even the report, kɛn report kɛ, kɛn ni ci kɛn Wulaŋ kɛn kɛp. That is lie. Nobody capture Wulaŋ. Wulaŋ, tactical withdrawing. Okay, withdrawal alo. Woc ŋuɛn Nuɛr ni rodiɛn thi̱n. Only. Ci thil ram ci kɛp kɛ ɣöö ka̱n mi kɛp ni wal. And again, ca lat ɣöö ci rɛy nhial cup kɛ diɔ̱k thiaŋ wa cikɛ nyuur kä Wulaŋ County. So nɔmɔ ɛ mi cɔɔl a la̱a̱t cikɛ nyuur ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Okay. Cikɛ nyuur kä jɛn Wulaŋ County. So first time bä ni wä bi rɛy nhial bi nyuur ɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Nikɛ duɔ̱ɔ̱p ëë dan ɛ ku kɛ Nuɛr ku kɛn kɛ bök, you know, kɛn ben ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. But right now, cikɛ ben rɛy jɛ mɔnɛ. Whatever way cikɛ ben, I don't know way dan use kɛn mi kuk lɛ ben kä Wulaŋ kɛ jɛ, 'cause right now they will stuck here. Ci kɛn bi thil gua̱a̱th bi kɛ wä thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ. Whatever they gonna do here, kä this, kä rukun ɛmɛ, like this junction, this angle. Kɔ diɛn guic nɛmɛ ni jɛn yiër. So mi cikɛ ben in gua̱a̱th ɛmɛ, 'cause, okay, let me take you guys back to the map again. Okay. Mi wä kɔrɛc, dee kɔn ɛn nɛmɛ, ɛ jɛn Sabat River, Wulaŋ, you know, you go around, bi ti diaal bikɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ Torbar somewhere, okay. Okay, we can see it clearly ɛn ɣöö Wulaŋ tëë gua̱a̱th ɛmɔ. So wediɛn kä Nasir ŋuɔt bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn dee mal cop kä Nasir, it will not happen. So yɔm diŋ kɛn in kui̱c mi. So ɛn gua̱a̱th mi kɛɛliw ca kä pal ɣöö bɛ kɛ rɛc. Jɛn ɛ kuël nɛn lat kɛn ɣöö ci lɔc a tɛth kɛn i̱ ti kɔn in ci nɛy nöŋ rɛc. Wa kɛn jäl kɛn kɛ yio̱w ŋuan lɔ̱ŋ, yio̱w kɔn ku kɛn a lɛ gup kɛ la gaat Nuɛr kɔn tin kui̱ Kiir Mayardit kɛn i̱ ti kɔn tin la kula ruac kɛ nɛy diaal tɔ̱nɛ. So bikɛ ruac kɛ kɛ, nɔ, bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱w. So from there, nɔ, bi kɛn cu nyɔk wä. Jäl kɛn kɛ thɔrwiɛl jɛn ŋuan rɛy bäkɛl, by the way. So nɛmɛ jɛn total map. So nyuɔth ni kɔn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, gua̱th dan ɛn ti ja̱a̱ŋ ti kɛ thi̱n. Jɛn gua̱th, jɛn district kun. Ni ɣöö thɔrwiɛl kɛn bä bikɛ jal, maybe somewhere around there, maybe dɔ̱ŋ ɛn dee kulɛ jal, but I don't know, dee kɛ ben kɛ angle mɛ. You know, kɛ nyɔk, cäŋ tëëkɛ ko̱r mi rom bä, these people will not survive. So mi ci ko̱r cɛ rom gua̱th ɛmɛ, they will not survive. Another thing, mi cikɛ cop bɔni, cikɛ ben kä jɛn gua̱th ɛmɛ mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Yar Adiu, 'cause mi jɛn dhiɛr ɛm bikɛ ben kä Wi̱i̱ Yar Adiu, it will not look good kä kɛ. Okay, so bɛ jiɛc ɛn bo̱r bɛ kɛ moc kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. 'Cause nɛy ti, this is year, so mu tuɔɔk ni ɛn, cikɛ tactical withdrawing dan ɛ ya lat ɛ jiɛc ɛn bo̱r, you know, 'cause ca kɛp ni kɛ, ca kɛp ni wec, they did not capture Wulaŋ Town. I have to repeat it again. La Wulaŋ Town kanɛ capture. Mi ca capture ko̱r mi tuɔɔk ba bia kulɛ joc, bia na kulɛ joc thin, but it never happened. It was a free passage. Kɛn nɛy tin kɔn ti la jiɛc ɛ bo̱r kɛn nɛy tin kɔn tin ca lat ɣöö ca kɔk ɛ yio̱w tin kɔn ci nɛy ti ci kɛn kɛ ja̱l ci kɛn kɛ nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö jäl kɛn kɛ thurbil ɛ di̱t. So kui̱c kɔn mi bi tuɔɔk. But anyway, ɛ jɛn update dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl in ban nyɔk jɛ mi dɔ̱diɛn bɛ nyɔk nööŋ mi dɔ̱diɛn bia te mal.